Bakunzi b'Ikimamara TV, nizere ko turi kumwe namwe muno mwanya wa none, cyane cyane abakozi nkatwe. Hari abakozi, kwanza ikintu cyose numva nobanza gukora, nobanza kubipfuriza umunsi mukuru mwiza w'abakozi n'ibikorwa byanyu n'akazi kanyu kose aho muri hose ni shosho. Nk'uko natwe mubibona, murabona yuko uno musi Ikimamara kikaba cagendeye ahantu bita i Bugarama kuri Teza Mount Hotel. Teza Mount. Turi kumwe n'ibihangange nka Zenobino, DJ Israel, bon, n'abandi benshi, amashirahamwe atandukanye. Turi kumwe na Home Burundi, Kimamara Agency, turi kumwe na Idris Boy. Ah, Yo yo. Niragiye gupresenta Nawe ni amasosiyete. igihangange. Niragiye gupresenta amasosiyete kandi ntaraheza abantu. Babwira umuntu ari kuri kamera. Nyuma ya kamera hari Leti. Leti leti. Kamera women. Twe turi mu kazi kose. Mara TV nta kazi na kamwe twimiriwe. Umukobwa arashoboye ibi co kimwe n'iki. Cendazi. Akazi kose N'ibindi. karakorwa mu Mwe murashoboye Kimamara byose TV, vraiment. Ni turashoboye. byose ubu Nta twaremye. kintu na kimwe twikumiramwo, na cane cane ko uno munsi ari Umunsi mukuru w'abakozi. Itariki 1 y'ukwa gatanu. Umunsi mukuru mukuru w'abakozi. w'abaki? Twaraye hehe? Muri Teza. Teza Mount ni Mount i Bugarama, Hotel. ni hoteli nziza cyane iri juste hano kuri centre Bugarama. Aha mubona twicaye ni kuri monument yo kuri Teza Mount, iri kw'ibarabara Ku ry'Igitega. batahazi, ni kwibarabara rija Igitega canke Imuramvya. Yego. Ahantu tujiste Ry'Umuramvya. ushitse mu biti vyinshi, eh? Oya, bon, uburenganye umuji kwanza, uburenganye Lomba. bahita gute, uburenganye rond-point uza nk'ugenda Igitega canke Imuramvya. Rya Muramvya. Juste ugira umare parcours, ushobona étage nziza, jardin inyuma ya bien, amapayote. Monami, hari igitoki kiryoshe. Oya, mpana igitoki Icayi gusa. kiryoshe. Vuga ca cayi yo. Kadakayi, Uzi kuryoshe. Tangawizi. Mbaza ati warayibonye iki muri Teza Mount Hotel? Turabacishiriza ko Jewe babanza kabisa, barabe. sindakabati Turabacishiriza. ndavyerekana. Turaza kubereka Nderekana ingene vyari Ndetse- biryoshe umunezero cyane. twarimo Iki ni ejo. igiteramo twari twateguye kwanza. Show. Ikimamara Agence, twari turi muri organisation, turi kumwe na Ihome Burundi, niyo yateguye. Nkuko mubibona kuri banderole aya, hari amasosiyete menshi yadufashije, mugabo Ihome niyo yabiteguye. Ikimamara Agence idufasha muri promotion kwanza, murabizi ko twebwe ari byo byacu. Cyane Marketing. gose, turakora, turi mu kazi Baha akarorero kose. kaho tumaze gukoresha. Hejuru cyane. Tugiye muri Jambo Tour. Jambo Tour Agence, ya societe ifise imiduga myinshi ushobora gukotesha ugatembera Uburundi bwose, canke ukanawumarana n'iminsi, canke ukanaja no hanze kazongera ukagarukana, mugabo bakaguha n'umushoferi, baragufata neza. Ahandi Entreprise irishura. Ah voilà, entreprise irishura ni yindi ikora intebe, Nziza amadiva, cyane. ifise ibintu Tubibutse ko ikora babaha jane garantie y'igihe kirekire Imyaka gose. 8. Wita. Imyaka 8 uri kwizo Entre ntebe. takana kaje gusa Bakubwira banze ati, mureke je vraiment mbara gakofere eh. mu bari. Jewe ngira ngo mwanabibonye ko uno musi zahinduye Ntawe imirisho. mwibagiye, ntawe mwibagiye. Hotel Tambourinaire. Tambourinaire, yeah. Ico aho siko ndabivuga ko byinshi murabizi, abantu bose mukanza bazi ko nta yindi hoteli ihari, ibyo murasanzwe mubizi. Hotel Ubu Tambourinaire. tugeze i Bugarama. Genda kuri page yayo wandike, genda wandike kuri page kuri Facebook, wandike Hotel Le Tambourinaire Kayanza, kwanza gusanga amafoto y'iwacu, uza gusanga amavideo y'iwacu. Ni vya bindi nyene ni marketing kwanza baba bakeneye. Hari abandi ntibagiye. Ni barahari. Citra Papris, babandi b'inkoko, imiswi, Borora, inkwavu, yego. borora. Bworozi. Abandi za Ihome bakijaja. Ni benshi. Ni benshi, ni benshi, ni benshi, babandi barya ingato Tubibutse murabizi ko ko mu Kimamara TV turi mu kazi kose kubipfuza kumenyekanisha ibintu byabo, tutibagiye n'abanyeshuri bashaka kwiga. Wo. Ibi, Turabatumiye ubu cyane. Abakobwa peti Ico baratese. ico gifise débat yacu vraiment nshorera ngaho. Umunyeshuri akagusohoka kameme, urabona ko Idris Boy. Idris Boy. Uretse gusa ko afise impano nyinshi, mugabo iyi nayo iri mu zo akarira gose, akarira gose. Cyane. Ko Cyane. ndabiri umuti. Hariho n'abandi, gusa siyo débat du jour, gusa yari juste kugira tubaganirize, tubereke ukuntu Bugarama Ikibanza hameze. turimwo, ikibanza turimo ingene giteye neza, ni Tubabwire ikibanza uko gisa byaraye neza. bigenze. Okay, umunsi w'ejo wabonye gute? Ubu uno munsi turi tariki ya 1 kwa gatanu, mugabo ejo hari tariki 30, 31 30. 30. z'ukwa kane. Z'ukwa kane. Yewe, Uzi ko twaraye dusozereye ukwezi toka. Oya, si Ni tariki 1 yo kubesha, ni tariki 1 y'ukwa kane niyo yo kubesha. Nayo handi nagira ndabibutse ko twaraye Ni yavuze ko yo kubesha dusozereye mbega? ukwezi, ibyo twabisanze. Ah okay. Twaraye dusozereye ukwezi kwa kane neza. Neza. Neza cyane. Ukwezi twakumaze Tubifashijwemo na neza. Teza Mount Hotel, aho twaraye tubonye Mwabonye ibirori. twaraye? Monami. Hey. Ndaza Hararenze, ariko hararenze. Nyabujumbura, oya, twanararanye kuko ni twararanye. Ikibazo. Ariko turaza kubereka ibitanda, tubereke igikoni, tureka akayi kwa Kayi twazindukiye ko twatanguye ukwezi Muca neza mwumva cyane. Mes amis. Go. Uca wumva ufise ishaka ryo kuza ngaha. None umunyabujumbura ataraza kurara aha ataraza hantu muri Teza ngo abanze Mount yumve What are you akayaga doing? gahari, ari mu biki? Y'amafaranga meza Uriko urakora nta iki myaka pe? 100. Nta kuguma mu mayashu. Ikibanza gisa neza. Karakenewe. Jardin. Bayahagaritse mbega? Nayo ni rimwe. Nta myaka 100 irimo. Barayihagaritse. Ah, sorry, ndavuze ibintu bya byo guhagarika indirimbo rero jewe bizahava binkora. Ah, ni ikibazo usanga arizo twari dukunda, arizo twari dukurikirana. Bikora ko wamufitiwe. Wara sinzi ko rabya deba batumiye Simbi. Mukeza Nete, batumiye Simbizi Simbizi. Nujya mu jama- Bastarende. Na Mastarende, nujya mu tipe wo muri Sense. Muta iyo sije tuyireke. Nabonye ari ibintu bikomeye Barazimaze cyane. gusa nyuma yaho hasohotse izindi zihe? Nyash. Nyash. Nande? Nayumvise ejo jewe. Nande? Acasohoka ndakadame. Ndakadame. Ndakadame, ndakadame. Hamwe ndakadame. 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 Yeah. Ndakajye. Jewe nzi ngo, ah, oya sha. Hey! Jewe nzi ngo ndakadame ndakagore. Oya, ni ndakadame. Ndakajye, ndakadame. Mana we. Bahagarika zimwe, izindi Alvin ziza. Smith kweli. Murazanye muri entertainment, ntabwo bo ibintu ntibyohera muzanye muri entertainment. Mpise nibuka ko abene wayo amaze iminsi agwaye, inshuti zacu. Aragwaye Tubibutse ko mushobora no cane. kumusengera. Antreta Fanny Lavine na Liberi Bari mu kazi Libert, kose, baheruka bahejeje gusohora. gutanga amantu y'amasertifika ku certificat. banyeshure bakurikiranye umwuga wo gukina filme mu Burundi. Ariko Abarundi baragoye gusa. Hari ikintu nabonye muri commentaire, abantu bose bakomase bavuga ngo none ngo wewe ukwigisha ngo umuntu ngo nawe gutize. Abarundi mwemeze gute? Munazane service. Hatari kweli. Vraiment gute? Mwe mukunda iki? Bace bayisuzugura. Nabonye entreta, nabonye ahantu urabona ko tumaze iminsi turi mu kazi bijanye na bijya byo gufata amafoto yo ku masitade abakinyi Yego. Ujya muntu ho apostinga amafoto tuba twafashe, nabonye bakomanti bati: "Wewe umuntu ntakomeye, ushobora gute kwihenda izina ry'abakinyi?" Arakora akigoro. Yakitanga. Akitanga, akazana amafoto uriye kumubwira ati: "Hano wihenze." Nabonye amakomanti ko baramucwagura ngo Ewe, ngo je postinga. sinzi ico kibazo. Hatari. Kirahari turacagifise mu Burundi cane ko iyo umuntu agerageje Bakunda ibintu biri kugaragaza negative ikintu cyane. Yego. Sana. Bahagarara kwikosa. Bakunda ibintu biri Mu Burundi biri negative. bakirungo gatoya, urabe ico bagukorera. Nakirungo urazi gituma yavuga. Mu mwanya muto gusa, kubera ko bamutoye mu Muri côté négative. Muri côté négative. Sawa. Nico gituma uwo ari we wese haragezeho vraiment kirungo nyene turavuga ati: "Eh, none ibi bintu biriko biramwo mu Burundi ni Nakirungo biki?" nuwahe urabaje gute? Kirungo. Ne ako utazi kirungo. Nabonye. Vraiment. Mubaze Ubahe. Double J. Ubahe. Inde? Mubaze Double J. Yabarayihagaritse. Ariko Baranayifutse ku mbuga zose. Bana. Baranayifutse ku mbuga zose, YouTube ntuhisangako, kuri None Fibaho. ubirihe? Kuri Fibaho yo bisigaye ni hahandi umuntu aba yabaye yayiyivye agaca akubitako. Statut ugira utora ugacuka. Ugaca ushirako canke ukayipostinga gushasha. Urabona ko kuri Fiba haraje ibintu vyo gupostinga indirimbo yose. Yaraje Bujumbura mw'iyo minsi. Ngo hari ikirori yari yaje canke kwari gutwika, karagatwika. Twagiye muri Gera Umuntu wese- Plaza. Twagiye Ngo muri Gera Kirungo. Plaza, cyo bari bagize Umuntu vetire. wese. Nzabona abantu banditse ati: "Laba ibintu Kirungo yagize muri Gera Plaza." Imagine, Iyo warananishikiye, waranahabonye wewe. Basigaye bayikoresha mu Iyo gatwiko. article barayiraba. Cane. None dukora iki Baca bitwaza kugira izina ngo ryiwe kugira Abarundi nabo nibiyumvire? Umuntu arakora, agakora ibyiza, ntibigera Ntibigera n'umunsi bavuga. n'umwe bamushigikira, ahubwo kumushigikira bamuca intege. Bamuca Mugabo intege. monami Uguye mu kora kibi cago. gusa. Ushaka we gutwika. Urabe Kora ikintu kibi. Rega niko bimeze, ni Kuko urabona ko nk'uko twigiriye i Bugarama, turiko turababwira ihoteli nziza iyi ntimushobora kuyivuga. Oya. Nk'iyo muza mwumva bamvumye ati Bagufashe. Jibi yararanye. Ako nyene Yararanye n'akana. Nabo Iyo nkuru no munsi. n'indirimbo kisohoka kabisa. Sibona ibintu bavuga Semavumba. Ese mbizi. Sister wiwe ngo yagiye muri ville yegeranye amapare. Ikibazo. Ngo arayiba. Ariko aho bugeze bariko bamera nk'abatera stress. Uburo Simbizi bari ryari stress nabonye bari statut kuri yiwe. Simbizi. Ryari Simbizi narabonye n'ubuzima. statut avuga yuko adakeneye abantu Baguma baguma bamwandikira, bamubaza- bamubaza inbox, kubera ko déjà erega iyo umuntu akoze icaha akwije imyaka yo gufungwa None, ibazwa yaragikoze none. Oya, dufatiye kuri Ah, arya birya mantuze bavuga. kuri birya bamwandikira ko birya tubona tubifata nk'icaha, kuko urumva bamwagiriza ubusuma. None afise imyaka yo gufunga, barondera Barondera abandi. Simbizi koma. Kandi Kandi baramurenga. ashobora kuba afise n'abandi biwabo. Abavyeyi. Gusa baca barahuriye Ariko afise izina. Kugira gusa baricafuze. Baricafuze, Kugira none bamushire Abarundi. hasi. Nivyo by'iwacu Rega pe. Mengo niko kantu kubera bamye bakomanta no kwirya kuziga ndirimbo bahagaritse, bavuga ati haboneka abahagarika indirimbo, ariko ubushimwe abatanga ama award ku bintu bigize Iyo sije nagumije ntibigera. ndayikwepa, nuvuga ngo sinshaka kuhava ndayigaruka cyane kubera ko Niyohera. uvugamo amakosa iyo Niyohera. uvuga ibintu ugasanga Twaba erega turenze imico ni n'akaranga. bimwe nkunda kuvuga n'ubundi kurenga imico ni mico n'akaranga, ni mico n'imigenzo. Imigenzo. Imico n'imigenzo. N'akaranga sha. N'ibiki? Imico n'imigenzo ni iyihe? Yanditse he? Oya, ibyo bintu tubireke kubera ko Reka tubikwebe. muhava mumvugisha amakosa. Reka Jewe tubikwebe. iyo ndiko ndavuga mvuga amajambo menshi, mugabo wo kwibaza nivyo imico n'imigenzo, mugabo imico n'imigenzo ni iyihe? Yaba nk'ubunya urabona nko muri YouTube barashizeho ibintu bita police kwa ama conditions. Ngenderwako. Ngenderwako. Ushize ko video umuntu ahenye, ivyo birazi ko kibujijwe direct ikifutika. Ushize ikiziga kuri Facebook, automatic baca bakurako. Ni kuvuga ibintu byabo biraprogramye. Imico n'akaranga byabo biraprogramye, wowe uyirenzeko baca baguhana. Mugabo twebwe imico ni yihe? Akaranga n'akahe? Kubera ko hariho akarorero kenshi nkunda kuvuga. Kera umugabo Urasubiriye, urasubiriye. Kera umugabo ariko aragenda ku rugendo, akumva akeneye kwifashisha umugore w'undi muntu, yaca afata icuma agakubita imbere y'umuryango. Kwifashisha Icumu. umugore w'undi muntu bisigura Kumwitira. Wowe urashara umwana ni wakura uzovyumva. Oya, reka ugira Tubivuga mu Kirundi. Eh. Reka nakubwire. Reka dufise Reka Ikirundi. nakubwire, imico n'akaranga yofutuma Ikirundi cose gifutika n'abatari byo Barundi. Ivyo ndabizi nanje, nico gituma ndakubajije. Yotuma atakintu na kimwe Kumwifashisha iyo uvuga. ni imvugo mbabarira amatwi. Cofudika ahubwo Ikirundi. Ese Kumwifashisha ni kibeho imvugo canke kireke? mbabarira amatwi, mugo hari irindi zina ry'Ikirundi byitwa Iryo iryo nyene. rivuze urumva Ubu birenze izina ry'Ikirundi kwanza rituma urenga imico imico n'akaranga. n'akaranga. Kuko Kubera uvuze ubufumu ukivuga mu Gifaransa, uvuze ngo haba ubufumu ukivuga mu Congereza, Ugacisha mu rundi rurimi kugira ngo mbe ko ba kivuga Ikirundi cacu vraiment muri gisuzuguro. Ya, Papa mutoto katu. si question yo Wibaza ko uvuga ibihimba byawe kugisuzugura. guhera ngaha gushika kwino byose ugenda ubivuga mu izina. Cane gose. Iki ni giki? Zuru. Iki? Umunwa. Ucunze. Ariho hose. Reka Tenda ukiraho. kuvuga. None nta kimwe kindi ko Oya, kintu reka reka kuvuga. reka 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 n'ikibazo. Ikibazo ciki none gahe? Umurundikazi. Cane Atagira gose. indero w'ikirara. Urikirara sa. Mwicaranye n'ikirara rero, mu majambo make. Ndigira. Ikirara Turabiheba. kimenye ikindi. Ndabikubaze ubivuge nje nigira ngaha. Vuga. Musanze Ikirundi Ni je ndiko gikene. ndibaza eske Novuga si ngo- gikene? Bakigira gikene. Bakigira gikene. Yeah. Kubera ko Ikirundi amajambo nka yaco nka yose, imagine iyo micasi iri ku munwa, umutwe wawe ahantu hose hari ubwoya, ntushobora kubivuga mu izina bwose. Cumva ngo urakosheje Ibi ngo bihimba byose ibi kugera ku Oya, ariko namwe nimureke kwexagera none. Ntushobora Gute? kubivuga mu izina Gute? byose. Kubera iki? Kubera ko imico n'imigenzo itemerera Ikirundi kubivuga byose. Turarenganwa kuko nimba ivyo birinze Ntiturengana. bihari none ni habiki aha ayo mazina hari kugira akora iki? Nta na kimwe. Yaremewe iki? Ceceka mugabo bwawe. Reka ntu Reka ntumwegere, urazi igituma? Eh. Za East Africa, nko muri Tanzania, mu mico n'imigenzo yabo harimo ibyo kunyonza ibisusu. Nko mu minsi mikuru baragira ibintu byo kunyiga Bakanavyigishwa. ibisusu, eh. Yego. Bavyibuka. Baranavyigishwa n'umwana Bavyitwa ngo akura. imimasuro. N'umwana akura. Imimasuro mbega ari muri Imimasuro. Uganda nigira abantu bose barabikunda. N'umwana akura. Rero anakura Twebwe uwo barakunda mugenzi kubigira. bawo kwigisha iki? Mugabo mwibanga. Yego. Mubivuge. Barinyegeza, barinyegeza. Bagufasha ubivuze, mon frère, Ni ikibazo. barakwiruka ko bakabaza impamvu ivyo bintu wabizanye ahabona. Yego. Bene data kuraba tukabazanya. Ora Abarundi nabo barabikunda rero. Zirya ndirimbo wumva zanyashiza nde wumva zahagaze, tuzosiba kuzumva iwacu tuzemporte kandi zize zituzimvye, kuko Bruce Melody aje mu Burundi yatanguriye kuyiha ndirimbo, arakubita agakubita mpaka ku kinyuma. Akinyuma byose agirako. Kandi ageze kukinyuma aba yaje ku miliyoni zingahe? Miliyoni nyinshi cyane. Nk'ibihumbi nka 30 by'idolari kugira umuzane ngaha ashize agaye Arazizi. Bana kinyuma. Akinyuma, urumva. Zijya nyene wumva nyene twebwe ahagaritse. Baba banazize. Ariko igihugu cose mugenzi wacu, mugabo kubera iki twemporta byandi twahagarika? Ariko imigenzo yacu yubahwe. I know. Yubawe cyane. I mean, Yubawe, yego. Mana yanje, sindimwo je uno munsi nibereye Ndabona muri teza. ntazaga. Ndiko ndumva akayaga kaho, ndiko kaho. ndumva akabeho kaho. Ntaza hano no. Diamond. Bruce Melody ntaza hano. Yaraje. N'abandi bose ntibaraza. Baraje, baraje. Umwe Kandi indirimbo yazanana Wandi wo mu bafise Rwanda yafatiye abademu bose agaca Davis D. agashira. Kandi indirimbo wanashaka abaje bafise. Ziba zinarenze, izisutwa ziba kurusha zinarenze zijya ba izo hano. Zijya Oya, bagize. si kuvuga ko ari ziba ari iz'ibisutwa, bivana nabo naho Bobo bari. baravyakira mu umuco Nimba w'ibihugu bari byabo, ndabavyemera. sinzi. Twe Reka rero biba vyemewe. kuza kwemporta, urumva iyo umuntu wese aje mu gihugu kitari iciwe, azanana imico yiwe, plus uko hamenyera akagenda aramenyera imico y'aho hantu agiye. Urazi ikintu jewe Ingene ahubwo hameze. no propose. Yego. Ciwiheba, ciwiheba. Yego. Jewe urabona nk'uburyo ko ingoma zacu baramaze kuzihagarika, ko umugore ashobora kuzivuza, ko ashobora kuzitamba, ko umuntu wese ashobora kuzivuza ahantu ariho Nko mu hose. bugeni hehe. Jewe ico na propose ku bwanje, ingoma niba zimaze kwandikwa muri UNESCO, kubera ko kugira imico y'abandi iguma idusatiriza hano, ahubwo natwe twari dukwiye gusatira ibindi bihugu, tuzijyanayo, ku buryo Tukaransa igihugu nyene. cose kiba gifise umugwi w'abatimbo, kubera vraiment abatimbo baratesa nta namwe Cane, cane. ku buryo igihugu cose kiba gifise abatimbo, ahubwo bakegizija kugira uvuze ingoma bisaba amafaranga, ya hama amafaranga akaza mu kigega ca leta. Ca leta, Yumvira ko ku minsi mikuru yose ya Afurika yaba bavuze ingoma, tukagizija ati kugira uvuze ingoma nko mu rubanza wawe ni 5000 dollars, agacaza mu Abaguma kigega ca binjiza. leta. Nta kwezi kuba guhera. Kwanza nk'ingoma ziba zitwinjiriza amafaranga menshi cane. aruta ayo n'ayava mu ikawa, n'ayava mu butare, n'ayava hehe, kubera ko abazandorari Kandi baba banasohoka. Ko ku munsi urubanza rw'umubosi muri Kenya bavuze ati ikintu kizimvye ca mbere dukora ngaha ni ingoma y'Umurundi, bagaca bayikubita mu rubanza. Ni irevure. Vyoba ari ibintu vyiza cane. Buguma ari ubutunzi bw'igihugu kandi bukingiwe, kubera ko abaho ntibaba bemerewe kubivuga, kubera ko ni nitunga kama, kandi UNESCO irarizi, nta wundi bashobora kugira, kuko Abashinwa bo baza bakatuzanira ivy'amamajorete, kuko Abanyamerika bazana ideshire bakazituzanira hano kandi tukazambara, ntibarigera bavuga ngo umugenzo n'uwacu ntimuwukoreko. Oya, kandi aba majorite umenya ko babakoresha ku mikuru, ku minsi mikuru Iminsi mikuru mikuru, ni ukuvuga ikomeye Abashinwa mu ngaha mu baradusatiriye gihugu. mpaka nini Zaratwinjiye. mu bihugu byose, baradusatiriye. Hama ikindi ni giki? Oh, nk'ubu urabona ipasura z'iburaya Zaratwinjiranye. zaramaze kutwinjirana. Natwe foko natwe tubasatira niyo mico, bakamenyera iby'iwacu, hama bakazoza bamenya Burundi sikwa, Burundi sikwa, kuko ingoma ahantu hose zigeze ziba ziri ku ibendera. Bazivuza bambaye ibendera, yoduza izina ry'igihugu c'Uburundi kurusha uko cari kimeze. Cari iciyumviro, mugabo kumbure ibi wewe je nabivuze uku, nawe Hari uwundi ashobora kuvyumva, akabyinterpreta gutya, mugabo bitabuza ko umwe wese ashobora gutanga iciyumviro ciwe, hama Hama abo tuvyumva kumwe bakayiterera icyumviro, nabo tutavyumva kumwe bose barabirekuriwe. Tumenyereye n'abakritika muri côté négatif, nabo nyene bararekuriwe, kubera twe nibo cane cane baduha inguvu. Turabikora kuko Turabakeneye. Commentaires zanyu zituma umuntu agira inguvu mu byo ariko arakora, kuko nimba urinze umutuka, umutukana wamukurikiranye, siko? Nuba wakurikiranye ibyo yagize, ako n'agatima ko nyene uba wagize k'urukundo ko gukurikirana ibintu ariko arakora, hama ugatuma umutuka, mugabo wagize iki? Waravye. Wamuravye. Bona rero ndakubwire, wowe utaraza ino i Bugarama, haraye habaye ibintu ku buryo nanje ubwanje vraiment Ariko nta baririmbyi bari bahari wanashaka. Oya, nta baririmbyi bari Zari bahari. vibe twakoze. Vibe, hari DJ. Hari aba DJ babiri, DJ Israel, Azenobi. Zenobino Ikimamara, team Ikimamara. Timu y'Ikimamara niho twari twibereye. Home Burundi. Erega hemwe, je nararavye abantu bako baraza ejo n'abariko baratamba, ndiyumvira none aha muri ya mbeho nabonye kuri aho. Igitoro cyane, igitoro. N'igitoro cana N'igitoro cari canagize. Nabara mumbwiza ukuri, ibintu biriko bigenda gute? Kumbe Abarundi burya no mu barakeneye Burundi kuryoherwa. turaryoherwa. Barashaka Abantu aho vibe. baryohererwa. Aho ibintu nk'ibi tugahuza, turabitegura umwanya munini. Ibibanza Tubitegura, byo kuryoherwa tubitegura mu hamwe. Cibitoke, tubitegura i None Bugarama, nimba ejo barinze tuja mu baza Kayanza, bameze Rutamuneri, kurya, hirya tuja i Gitega. Igitoro cabuze, iyaba Yeah. Yaba rero hari nka bisi Gihari. zateguwe. byagenda gute? Mes amis, Iki kintu ki ndabafise ku mutima. Jewe sinzigira nemera yuko mwicwa n'irungu canke ngo umusazi hataragera. Oya. Oya, ni ukubaha. Kubaha show. Turanashimira Ndabereka ivyana byari n'ababosi byari baza huzuye. bimaze gute rero? Kabisa. Bitagaze. Harya niwabona ikintu utagikunze uzi wihorere. Hari ku yindi mpwemu kabisa, byari ku yindi mpwemu. Bugarama amahoteli yaruzuye Ejo hari abana yose. batagase. Intumbaswa wenda ko ntanaziyivye. Reka rero Narivyo n'intumbaswa baziteragiye Turangize. ndabira naho turarya. Tubatumirira kwanza kuza gutembera Burundi. Agahugu kacu ni gato mugabo keza. Bashobora kugatembera umunsi wose ukararuka amazi. Mugabo nagenda kubwiza ukuri ko umuntu yamaze kuhaza ngaha, kura amaboko mu mpuzu, dukore, twinjize idolari, twinjize inoti. Tuyazane yose. Turyoherwe. Abandi bakozi ba leta murihe? Ko Turambe. mbona abandi bako baraza kugira iminsi mikuru ino. None mpaka abakozi ba Namwe leta. Nabo nibaze abakozi ba leta, Bose, abakozi bose. bikorera bose, mvafatiye muri rusange. Iyo, yavuze Umuntu wese abakozi ba azi leta. ko ari umukozi. Vuga umukozi mu ijambo rimwe, kubera n'abakozi Ugeze b'abantu he? hano, Umunsi ubwo mukuru bose kurira muri he? hamwe Vraiment. n'abakozi Raba b'Imana. nyene urya karuze nawe Bugarama. Bose turabatumiye. Araryoshe, asa neza naho Ni ubona ikibanza imbeho ciza yadukubise. cane. Ariko biba bikenewe mu buzima bw'umuntu. Tubasezere. Umuco. Hari icyo twibagiye? Ndibaza ntacyo twibagiye. Bon, ibikurikira twobandanya n'ikindi gihe. Reka rero tubandanye tubatumira kugira subscribe, share, Commentaire. Commentaire nandi. Kandi oya, no kuvuga tubwira gusa ko babibonye, nta musanze. Nico gikuru. Nico gikuru. Ibisigaye ndabizi ko harimo abantu nubwo wotora inkoni. Sinzi wambwiye. Ata kintu wababwira. Sinzi. Aje Umuntu kumvisha. yavuze ngo umuhaye link, ngo iki ngo aha, ngo ukozemo gutya gusa, ngo ugakora ngo bakwinjirize ngo amahera. Mwinjirize. Tuba twarakize kweli. Kamera nacyo tubajyanye Ikibazo. murakora. Tuba twishakira gusa kubaha ubutumwa Bushike iryo banga kure. n'irya ngomba jenzora ibibi. Nzabwira twe kuntu turonka amafaranga, ntihaze hagire umuntu abahenda ngo turakenye kweli. Oya. Ntihaze hagire umuntu abahenda ngo turakenye, twere amahera dufise, inoti turi nayo, mugabo ntabwo tuyikura muri bino. Nico gituma mbona uno munsi dukora icyo tukareka bivana n'ico dukeneye gukora. Tuba Cyane. dushaka gusa turabe ikibaha inyungu, icyo mukunda aho icyo dukora, sini inoti tuyikura ahandi. Iteramisha. Tubikora kubera abantu baza barabyibaza ngo nengo mukimamara ngo bajya bapeti Ngo babayeho gute ko mbona Ni kubera tubikunda. Twebona dusa n'abantu baturonka amafaranga. Hapi kabisa. Za mubaza vraiment, twe turakora n'amaboko yose n'inguvu n'iki. Cyane. Aka ka diaspora mwe murakabona, ibihuzu bibiri nabyo n'abarundi, amahera turi nayo gusa bon, natwe tuyaronka twakoze, mugabo ntabwo tuyakora muri ibi kweli. Oya, ibi tubikora kubera urukundo. Yego, tuba tuvuga ati Tuba reka dushaka. tubateramishe, tuganire Abantu bamenye amakuru nyene. Mumenye uzaranturukoma. Kuko je twe ntidushobora kuja ahantu ngo tuve tutababwiye situation, ariko nigenda bibiri banga twe turarima, turacuruza, Turorora. Turorora, turakora n'ibindi. Akanyuma ngomba ndababwire, CV Mix tasha abantu batanu. Mu buhe buryo? Abo ukumbuye. Abantu batanu nkumbuye? Leti. Uwa kabiri, umuntu yarabyawe canke yararemwe? None gahemwe, tasha abantu batanu. Ushaka unshiremo abavyeyi? Tasha abantu batanu. Nakubwire. Ni alien ni Umenga vraiment umbwiye ngo ntashe nk'abantu batanu, noba ubu bushatse kunteranya. Muri ubu Burundi James abagenzi barenga 10,000. Ese gamani. Uca ukuramwo Erega batanu ntiwabakumiriye. None batanu Ega nta n'umukumiri ukumira. Tasha abantu batanu. Bose ndataje, abantu bose dukundana, We tatuzinanye Shaduko. n'abantu Tasha bose. abantu bangahe? Batanu. Yego. Papa, Idi Boy, Odmix, Nareti nanje. Batanu bakwiye. Yego. Naje urampaye. Tasha batanu. Okay, ndataje papa n'umuryango wiwe wose, mama n'umuryango wiwe wose, na jewe n'abagenzi banje bose. Nawe? Na Audrey na Sivi. Tasha abantu batanu nawe. Nabitanze, namwe muzobitanga. Tasha Ikindi batanu. gihe naga nabwira abantu bo muri Kimama, abantu bose bifuza gutasha ababo mu Kimama, ico kiganiro tugiye kugitangura. Agomba guteranya, agomba guteranya. Agaragarira mu Kimamara azotasha, azobanza gutasha abantu bangahe? Hari ibintu mwibagiye vraiment. Gusa twagarutse Ariko murazi neza. yuko ibi bintu bitari bwa WhatsApp, zitari bwaze, amatelefone atari bwaze. Twaratasha ku maradi. Ukazomba ngo tasha abantu 10 bakanahera utaranabahera. Ko ash Mugabo uno munsi ndiko ndakugira ngo tasha batanu, uratangwa wiyumvira Uretse urumva ngo ko ubona ari tuvuganye. gutasha, yanyandikiye kuri Facebook, yanyandikiye kuri WhatsApp, Twavuganye. ubona ari gutasha yagize iki n'iki Jewe n'iki. bavuga ngo ndikunda gutasha. Mon ami. Mes amis, abantu bose bazi ko tuzinanye nabo tutazinanye, Urabatahije. bose ndabatahije kandi ndabakunda. Ndabakunda. Uyu abashaka guteranya namwumvise. Uretse mwaza ngo siyemwe. Nabwira yuko ubu tugenda dutangwa ikiganiro cyo gutasha. Oya, vraiment. Oya. Jewe nzogira Ako kantu nako guteranya, iyo débat riba ariyo guteranya. Nimba ari batanu, nimba ari babiri, nzoguha ico kiganiro ngiye kugikora cyo gutasha muri Ikimamara Mbibaze ko kuri YouTube TV. haca ko mbande nabande. We. Ahubwo Nakubwiye reka ngo bibona bake. Tuzogira live Ntari kuri Facebook. Yego. Gusa umenye yuko ushobora gutasha ugaca uvuga ngo abandi bo ngo nabonye ngo wabavuze. Nizo ngorane tugezemwo ubu, n'ubundi sivi nivyo yatinye.